design chi'abana, abasubati amo nabasacha. Ensemo y'okogokia abana ntobwate chitoys ao ao, chinyange, nebinto binde. Ase baria mobwate chigari, timobaisa koyia amase, ase engencho nigo tobwate ribaga rigare ase mokwegeka chigari chiaino noborendi bw'ebirengo bia igoro. Nigo togotoka ase omochie o Kisii, epaara enene ya Kisii Kisumu, mbarabare namaagacho a Kwanza Building. Kisii Mart Mega, the only money saver in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Moncho morigererie na gokwanire bona ndonsi ase oberete ase marogoba ya bono chingaki chinene ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya chinsani isato chia bono botuko Ase riboa nyare kogosansamorana na gokomanyia ayabere kagwatiga korwa ase mambia yarenge entambe, goika chinsa echi bono chia bono marogoba rituko eri bono ria Jumaine chitariki isano, omotienyi o gatano na kabere omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ebere. Namanga abariki baito babere bagosangereria korwa chinkongo chionsi ime na isiko ya gose ritang'ani kegima, tiga tonyore amang'ana ayio ase enchera y'okoyachuta. Wewe utasema utapiga rais kofi wapi? Wapi huko? Nkaigwa atebete buna nkomoaka ore omorai bw'ense oroe Jubilee bamoboririe William Ruto. The fact of the matter is that it is Uhuru who made Ruto to be the deputy president. Nkai oboene bore gose Uhuru Ruto ning'o okonyete oyonde gosoa ase oborai nario riborio. Ntobaete ribaga ng'a nainwe abagaaka mototang'anere ase engencho mwarorire are, lakini twanyorete ng'a mwang'eire gototantania, intwe buna abana baino, buna abachokoro baino, ase engencho motocharetie ekegori kia mambia. Abagaaka ntobanchete korende mwachakire gototantania enkwana korwa Nyaribari Church. Nase ayio amo naende amange omonche omorigereria isaranso ekenyare kogosansamoranera ase marogoba ya bono oria tokobwatana nere korwa ase omonwa bw'ebimanyererio, iga akorokwa Joshua Auta, erieta riane inche nkorokwa Vincent. Onyancha tochake korwa ase ekaunti ya Nyamira nekero tokomorekera amang'ana y'obochenu. Ekaunti ya Nyamira kobwaterana nekeombe keria kia Amref amo nabwatani bande ao ao korwa ase ekaunti eyio nigo bono bachire ase oboamo na korwa obosemia enchera abwenerete koenana chichanjo ao ao erio konyara goetanga korwa ase amarwaire ao ao koreng'ana nomoteneni korwa ase ekeombe ekemo John Kimani nigo anyarire gakorwa obosemi gochia ase amenyi b'ekaunti ya Nyamira koeneki buna nkonyora bare echanjo erio konyara goetanga korwa ase amarwaire ao ao. Majina ni John Kimani, nafanya na county ya Nyamira kama county disease surveillance and response coordinator. Na siku ya leo hapa tuko na washikadau mbalimbali kutoka sehemu zote za kaunti hii ya Nyamira. Tuko na representatives kutoka kwa education, tuko na wawakilishi kutoka kwa ofisi ya chief ama interior, tuko na wawakilishi ya wananchi na all the stakeholders ambao wanaweza kutusaidia kwa hii activity tuko nayo ya kupeana chanjo kwa wananchi wa Nyamira County. Nagotigana noroboti oro nigo gati y'amenyi korwa ase ebunge eyemo ime y'ekaunti ya Kisii igo bana Nyaribari Chache nigo bono batebire bagochia komobwatia Eric Obino ase obochori obonene bore bosio nigo chingaki echi banyarire gosaba omorembe ase ekaunti ya Kisii omoriki oito Mildred Momanyi Noroboti ase enchera y'oboikeranu korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache. Inse y'amatuko 34 erio obochori obonene gokorekana, siasa nigo egendererete koira emeri ime y'ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii. Abamenyi korwa ase ebunge eyio nigo besokirie na kogania ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC gochia gokora obochori bw'obwasioku. Ongosaba ekeombe kia IEBC getware openness, getware obwasioku. Ase buna rero mbagendererete gokora kwende recruitment, nkorigi bare presiding officers, nkorigi bare clerks, nkorigi bare deputy presiding officers, bakore exercise ekio na obwasioku bila mapendeleo. Gose bono? Egere toche totware obochori bore bw'ekeene, egere omobui abe gabua kuringana nabanyariri baria buna bakora ki? Ntobwate agafununu gete ng'a abanto ba IEBC nabo barareterwe abanto gete bacha gopendereria omonto omonto oyomo. Kamoranche IEBC twabasabire mokore exercise eke kebe eki'ekeene. Ase chingaki echio nigo abamenyi korwa ebunge eyio bakera ekoko Eric Obino, oyio okoboria ekerogo ki'obobunge ase batebire nere orachie kobaretera amagenderero aria baganetie. Twamoira komeka echange, ne echange omonto oranyemeki ning'o? Abagaka baria ntobasigete sana chisokoro chiria chiaito, toigwete ng'a emomenyete gose Nairobi, imomaeti mochando omonyaribari ogo iga abwate. Ntobaete ribaga ng'a nainwe abagaka mototang'anere ase engencho mwarorire are, lakini twanyorete ng'a mwang'eire gototanchania, intwe buna abana baino buna abachokoro baino, ase engencho motocharetie ekegori kia mambia. Oyo nere omogambi twarorire. Naende gento kende, onye babwate nebinto biabo babwate, intwe omopira tiga twakere getii tore ng'a okobua. Egento keria omochumbe Tong'i akora aria emarket. Mochumbe Tong'i nache akarema egesima aria market, Tomaete ng'a omong'ina ore maketi omoke pi okoonia endeni otanya konyora epasari, tanya goikerwa na na atong'i erinde amoe epasari, ochire goteba ng'a negesima akobaremera, kobaa amagenderero ng'a aya mambia. Aria namagenderero? Inki totagete? Echenji togetake? Echenji eye ng'a okoyemekia? Eric. Twarikia obino, Atoire motu buna intwe ebichano ebi ebike ebike. Nigo bagania chikura chi'omorembe gokoreka, ase boigo baganirie aborwanereria b'ebirogo ao ao gosikana. Togosaba omorembe ekero tokorigia chikura chiaito. Twake chikura chiaito nomorembe, na koringana na tokobwata togoaka chikura nomorembe, ntobase konya korwana gose omonye kona nigo iga goika oroche obina ngwetara naye kora ki? Motige. Tari boigo? Togosaba abarai baria bande bakoboria ebirogo, na barabwo batware omorembe, Bato baborie chikura chiabo ng'ora ng'ora, oyokoira akore ki? Ginkoripota ri'egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi. Mbuya mono omoriko oito Mildred Momanyi ase oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu gotigana nere Mildred Momanyi. Torigererie korwa ase ebunge ya South Mugirango abwo ase omo ase baria bakorigia ebirogo bi'oborai Doctor Willis korwa ase ensemo eyio Nigo anyarire gakoboria eserekari koeneki buna teri koengera ensemo eyemo ya gesiasa, na ekeri siasa egendererete kobwata nse ase chinsemo. Aa Willis bono nigo aboria eserekari koeneki buna nkorwa bare obokoreri bwabo ase enchera engiya batari gwanchereria obomo bonde bwensi bwa gesiasa ane nase obochori obonene bore bosio. Kagokwana boigo nigo anyarire gakoboria abakenya bonsi koeneki buna nkorari bare omorembe Ekero keria ense ya Kenya egenderete kweroberia ase obochori obonene bore bosio bogochia gokorekana omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere. Naende togotebia eserekari ya Kenya nero goetera ase internal security, nainwe kaba omofano omuya, beka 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 confidence, tiga abanto tokorigia chikura na abara na abanainchi bonsi, barore ng'a eserekari tebwati ase ekoegemea gochia. Tiga kworokia ng'a okare na monto gete, gose okare na monto gete. Aye kaa abakenya security bechorere abarai, erinde eprocess eye ya oborai gekoera, abanto nabo bagwanchera na amachibu ng'aki, yaya eserekari njarenge oo, omonto oyo abwo boronge. Egento gekere esagasaga yaba, na ekero eserekari ekororekana ki ere ase gete, naende ase chikura chikogenda enchera gete, abanto baimoka, baansa korwana ekiagera mbari ko mbabwati confidence na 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 eserekari gose na enchera ebinto ebi biabo. Togosaba eserekari yaito, nainwe kaba proactive, first of all, Tiga goside ne chicandidate, tiga goside ne chicandidate. Onye security okoa abanto, kaa abanto bonsi security. Onye ne esagasaga yaba, deploy your forces ororo buna ora deploy ande onsi. Nagotigana noroboti rw'abasae korwa ase ekaunti ya Nakuru rituko ria rero nigo bono baika ase chiabisi chinene chi'ekeombe ki'obochori ne chimbibe IEBC ase ebunge ya Bahati. Abasae abwo nigo banyara kwemurungania na goteba buna amaiga ya IEBC konyara koraria abanto banyare korigia emeremo y'ogochia gokoria chikura ase obochori obonene bore bosio. Nigo bateba buna ekeombe ki'obochori ne chimbebe ana. ane ase ebunge ya Bahati amo ne chiwodi chibebekaine nigo kiarorekane korusia abanto korwa chinsemo ching'ao gocha gokoria obochori ase ensemo eyio. Bakorwa nomobunge bw'ensemo ya Bahati Kimani Ngunchiri nigo bono baika ase chiabisi echio na kogania omoteneneri omonene bw'ekeombe keria ki'obochori ne chimbi ba IEBC konyara korwa oroboti enchera banyarete gochora baria bagochia gokoria obochori obwo ane korwa ase ensemo eyio. Nigo chingaki echio omobunge o Bahati Kimani Ngunchiri anyarire gakoboria ekeombe keria ki'obochori ne chimbi IEBC korwa ase ensemo eyio ya Bahati koeneki buna abasae b'ensemo eyio nabo bakaigwa amabaga ay'ogochia gokoria obochori ase obochori obonene bore bosio. Nigo chingaki echi atebire buna ane nabalimu baria babwate emeremo mbabase koegwa ribaga eri, korende abasae baria batabwati emeremo babe abatang'ani koegwa ribaga ri'ogochia gokora chikura ase obochori obonene bore bosa ase ekaunti eyio ya Nakuru ane nase ebunge ya Bahati. Nitaibandika kwa ukuta. Yes. Na huyo mwenye unasema ni wa Njoro, ukuje uniambie namba 47 namba 100. Huyu si wa huku. Sawa sawa? Kila mtu anawekwa kwa wodi yake. Kila mtu naweka kwa wodi yake, na hata nyinyi mmeniambia mumeona watu wa Njoro, mimi si Wanjoro wajui. anaweza andikwa Ndio. akiwa Waranet. Haya, Wacha kitu ya tuseme, pili pole pole, hamjaelewa, pole pole. tunachukua hizo karatasi, ID yako nina search, unapigiaga kura wapi? Kabisa. Sawa sawa. So huyu akiniambia hata mjua mimi nitajua. Sawa Lakini sawa. ukijua hutatuambia? Nitawaambia. Sikiza hivi eh. Tusibishane, wacha tuangalie suluhu, suluhu, si ndio? Eh. Suluhu vile nimesikia wamenionyesha makaratasi huko ndani eh. Vile mna apply, vile mna apply, vile mna apply eh. Na I think tutasikizana na ama amesema namna hiyo. Wale watachukuliwa per ward kabla waitwe kufanyishwa nini semina, itapandikwa hapa, mkuje muangalie. Mnasikia? Mkuje muangalie. Mkiangalia hata kama ni ID utaweza fanya search hata wewe, si ndio? Utafanya search utajua mtu ni wa, mnasema ni wa Njoro, mnasema ni wa wapi, si utaweza fanya search namna hiyo? Tumesikizana? Kwa hivyo itakuwa printed na itaandikwa hapa. Lakini pia ningependa kuambia officer kitu moja. Unaona hawa watoto tumesomesha na wamemaliza shule. Na abwatani omo bwazimio wani Kenya ne kurwa Sorongoro Western Kenya bakoragwo n'omugavana bwe kaunti ya Kakamega Wycliffe Ombetsa Oparanya nigo bagendera ne chikambeni chiabo ase orugongo rwa Western Kenya bagokwana korwa ase ensemo ya Teso South nabo na ensemo ya Teso North eywo egotoka ase ekaunti ya Busia nigo barorokana koboria amenyi b'ensemo eywo kobwatsi omore bwa ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga ase obochori obonene bore bosio niga chingaki echibatea buna eganga yabo nogochigoikerania amange abwo ase Oparanya anyara gotea buna mbache kobwaterana kianda gia ikomi kone kibuna Raila Amolo Odinga ngonyora chikura chinyinge korwa ase orugongo rwa Western Kenya. Ndio mimi naambia Ruto, upeane heshima kwa Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta si mzee wa mitaa, anataka apate heshima yake, saweze kumtuza Uhuru. Hiyo si heshima, kwa sababu hiyo president inaleta Wakenya pamoja. Unasikia hiyo? Tarehe 9 mwezi wa 8, sisi wa Kenya tutamsukuma wapi? Tutamsukuma wapi? Tutamsukuma wapi? Acha mchezo. Kama unaweza kusema wewe ulisukuma rais, wewe ni nani? Tutaonana ana kwa a, ana kwa ana. Tutatembea pamoja. Baba anatupenda, baba Raila anapenda sisi watu wa Western Region. Baba ameamua ya kwamba pesa yote ya Kenya italindwa na mwanaume kutoka Western Province ambaye anaitwa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na ekerayo boigagenderete abwatani bobomo bwa Kenya Kwanza na borobu nigo baira chikambeni chiabo anene ase kaunti ya Kiambu bakorwa n'omobunge Ogatundu Moses Kuria nigo banya gotarera chinsemo ao ase kaunti ya Kiambu rituko ria rero abasacha banyara bakurichire buna mbachikobwaterana ase obochori obone bore bosio na koboria amenye be kaunti ya Kiambu komobwati omorai bwa ekiama kia UDA igoro mokonyi omorai bwa ense William Ruto ase obochori obonene bore bosio Moses Kuria kaukwana korwa ase ensemo Kimosa ase ekaunti ya Kiambu nigo anyara kororokana komochia omorai bwense omosike Uhuru Kenyatta na ase ogokina kwe rigori riobosie. Nigo chingaki echio Kuria anyarire gakobora Uhuru Kenyatta konya nekebuna ngokeyia ere rigori riobosie goika shilingi 90. Na pale juu, pale juu, na pale juu, ati ni nani huyu Ruto ambaye anadharauliwa? Ndio mnamtaka? Hey, hey. Huyu ndio mnamtaka? Mtaamka mapema kumchagua Ruto? Mtaamka saa ngapi? Mimi nilikuwa nimeambiwa eh? Mtalala huko kumchagua Ruto, mulale huko huko huko, mtalala kwa kituo. Manake mimi nilikuwa nataka muhakikishe hata yule amelala aamke mbele ya Raila eh? Raila akiamka, unajua Raila ataamka saa 3, aulize huyu Ruto ako wapi? Aambiwe Ruto ako State House. Aulize na mimi niko wapi? Aambiwe mzee, wewe uko Bondo, wewe tulia hapa, uko Bondo eh? Hapa mko na shida ya unga, mko na shida ya unga. Mnanunua unga pesa ngapi? 200, si ndio? Mnanunua 220, si ndio? Jamani, kabla huyu Raila akuje kwa serikali kuchokola maneno na kuweka mchanga kwa kitumbua, unga ilikuwa shilingi 90. Nagotigana na mang'ana abe arengete siasa torayatigeria ensemo torigeria mang'ana arengete chisemi omuwaziri wa isemi Professor George Magoha rituko nigo baranyara goikerana ase omosangerekano bwa abaorokia ba chisukuru chia abanyene gose private schools yokorekana ase county ya Mombasa. Eng'ana enene nigo bare korigena kibago chigoikerania omoroberio CBC ekero chisukuru chigochia koigorwa. At my age now, if I have never, if God has never allowed me to fail, who do you think, how do you think God is going to allow me to fail our children? You know, that is a, hiyo ni shetani, na shetani afanye nini? Ashindwe. Ashindwe kabisa. So we are going to continue from grade 6 to 7. That one is being cooked, and I can tell you that in the inside of 3 weeks, we'll come out with very clear systems as to how your child will move from grade 6 to grade 7. And I also want to cap it up by saying that being a thoroughbred non-politician, I am now happy to say that the political class seems to be united that CBC is not going anywhere. Is that not something to clap for? Yes. Kama bado kuna shetani ingine. Nago tigana na mang'ana arengete chisemi twiranera ase amang'ana arengete na siasa ekero tokomera na omorikeito Sara Nyarangiontita oyo ogotumanya buna Azimio One Kenya nigo baira barobwo chikambeni chiabo ase county ya Nyeri. Okwana korwa ase ensemo eywo bakoragwa na omokose na omorai bwa ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigo bateba buna babwate emeroberi emiya gochia ase ense ya Kenya baise gochorwa ase obochori obonene bore bosioro bochorwa ase enchera y'oboikeranu. Obachori obonene bwa omwaka oyo nigo babereire ang'e ase abanasiasa bagenderete korigia chikura chinsemo ao ao aiga Kenya. Obomo bwa Azimio la Umoja bokoragwa n'omorayo bo Raila Amolo Odinga n'omokonyo ye Martha Karua nigo baira chikampeni chiabo ase county ya Nyeri ase chinsemo ao ao buna Mukurweini, Othaya, Chaka, Karatina amo ne chinsemo chinde. Odinga naerera amakong'o aria achandire abakenya ase chingaki chintambe bono nenchera agocha gokora emechando eywo. Mimi nimekuja, tuko na adui 4 kama Wakenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Tukimaliza haya, Kenya itainuka. Sasa rahisi kumaliza ni ufisadi. Ufisadi ni hujuma ya mali ya umma. Wale ambao wanaingia pale na wanatoboa hazina zenu, wanarogota pesa. Buna oyo kabeiro mawaziri wechipara Odinga naye na kiango cha korosia chipara gati ya magendererande aiga Kenya. Barabara hapa mtaona kama inakuwa ni nywe, nyoka, nyoka nyeusi. Hiyo ndio kazi mimi najua sana hiyo. Kazi ya barabara. Sawa. Tumesema watoto wetu kuanzia nursery kupitia primary, secondary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Abang'ina ababoraka na baria bare boka ase chinka mbainyorwe ase oborai bwabo Raila Karua. Kuna wale wamama ambayo wana watoto na hawana mabwana, si mnajua hawa? Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto, yeye ni mjane, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Omoerio oye, omokonyi oye Odinga, omosubati Martha Karua, naboria abamenyi komosira ase obochori bogocha, ase boigo amochie abarwanereria bande ase okoba omochakano bw'emechando y'Abakenya. Ukiangalia wapinzani wetu wamekuwa kwa serikali kama sisi, lakini hakuna sifa hata kidogo wamepata. Sarah Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Mbuya mono omorikito Sarah Nyarangi Ontita ase oroboti rwa Senchera y'oboikeranu gotigana nobomo bwa Kenya Kwanza nigo tokoenda gotigana nobomo bwa Azimio One Kenya igo tokoenda goika ase obomo bwa Kenya Kwanza nabo batwara ekampeni yabo ase ekaunti ya Isiolo. Omoriki oito Ondieki Gisairo boigo nigo akomanya buna nigo babakoragwa nomokonyi omorai bw'ense William Ruto ase ekaunti ya Isiolo abwo ase barorokana komoboria omorai bw'ense gotamobwatera Raila Amolo Odinga ase obochori obonene bore bosio oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Obomo bwa Kenya Kwanza nigo ase rituko ria rero baire chikampeini chiabo ime y'ekaunti ya Isiolo. Bakoragwa amo noyokorigia ekerogo ki'oborai bw'ense goetera obomo obwo, William Ruto, Nigo ababoririe abamenyi abwo komobwatesia eganga yaye y'okorigia oborai, erio ache kobakorera amagenderero. Mia tano kwa mwezi, tutapunguza ije shilingi 300 kwa mwezi, na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila mtu aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamia Wakenya wote. Watu wa hapa Kina tunakubaliana? Tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kuomba kura yenu jameni, tutengeneze serikali hii tarehe 9 mwezi wa 8. Kura yenu mtatupatia jameni? Kura yenu mtatupatia? Niunde hii serikali, tuondoe madharau na tuondoe kiburi ya watu wachache. Gakomenta nayio, nigo abariereire abamenyi abwo gochia kobeka chibesa ensemo chi'ogochia koenekia kobakonya ase ensemo y'obwonchoreria oboke ime ya Isiolo na Kenya engima. Tumesema ya kwamba mwaka huu tunasema kazi ni kazi. Hata kama wewe ni unafanya biashara yako kidogo hapa, ni jukumu letu tulete pesa ya serikali isaidie biashara yako. Katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza tumesema mbali na ile pesa ya CDF milioni 100 inakuja kwa hii constituency yenu. Kuanzia mwaka huu tutaweka milioni 100 ya CDF na tutaweka milioni ingine 200 kila mwaka ya kusaidia nyinyi kufanya biashara, mama mboga, bodaboda, mfanyibiashara wa ng'ombe na hiyo ingine. Ndio tunasema tunaanzia hapa chini ndio tupeleke juu kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Boigo Ruto bono nigo amomochirie omorai bw'ense Uhuru Kenyatta ase keria agoteba nokomotuguta ensemo na komobwatesia omorwanereria oye omonene gesiasa Raila Odinga. Nilisaidia yeye wakati alikuwa ananihitaji. Si mimi nilimsaidia Uhuru Kenyatta ama namna gani? Kwani Uhuru Kenyatta angekuwa rais kama singesaidia yeye ama ni aje? Lakini unajua hii dunia iko na warafiki wengi, lakini sawa tu. Sasa kwa sababu nimemuuliza juzi, wewe unanidai nini? Wewe wakati ulikuwa unataka mimi nikusaidie, si nilimsaidia? Si nilimwombea kura? Nikamsukuma mpaka amekuwa rais. Nimemwambia hata kama hutaki kunipatia kura yako ni sawa, lakini wacha kunisumbua, wacha mimi nilimane na hii kitendawili, kwa sababu huyu nitampeleka nyumbani asubuhi. Lakini unajua Uhuru sasa ndiye ananizuia zuia hapo, oh, sijui nini, lakini sawa tu. Si nyinyi mtanisaidia jameni? Si nyinyi watu wa kina mtanisaidia? Hebu nione wala atasema tutasaidia huyo hasla. Abarai baria barenge amo nomokonyi bw'omorai bw'ense nigo bamwakera ekoko, na kobasaba abamenyi ba Isiolo ase keria bagoteba nanyare kobakorera amagenderero. Najua huko kwetu sisi wengi ni wakulima na wakulima wote tumeona ansa yetu iko hapa. Na mnajua huyo mtu ni mfugaji, mnajua hivyo. Sasa sisi tukimshikilia, nyinyi mnaweza muachilia kweli? Ni mia kwa mia. Isara kubwa deputy president. Kwa hivyo hiyo maneno, serikali yako ikiingia, wewe ni mtu ya kusema na kutenda, mambo yako naenda straight. Komisha hiyo maneno kabisa, ya mwisho kabisa. Iko mambo land registration, community land registration. E, ulisaidia sisi wakati watu walikuwa walagai sisi. Tafadhali sana, serikali yako ikiingia within 60 days, hiyo process ifanye speedy, community land registration ifanywe na njia na stahili. Huyu Ruto tulimwambia na ameweka kwa manifesto ya kwamba kijana Mborana, Msakuye, Msomali apewe kipande na pasipoti sawa na kijana Mkikuyu, Mkalenjin na Mjaluo na Kenya iwe sawa. Kingo ripoteria getaseni kia Ndizi TV inche nondie kigisairo. Mbuya mono moriekete ondie kigisairo ase orobocho rwa ase enchera ya oboyekeranu omonche omorigerere gotigana na ondie kigisairo tiga torigererio obomo bwa Kenya Kwanza naboigo na Azimio One Kenya nigo bagenderete korigia chinchera chiokoiyerania ase ensemo ya gesiasa na ase obochoria obonene bore bosio korende amaborio nigo ategeretwe chiase abange egati ya Uhuru Kenyatta na omokonyi oye William Ruto ning'o okonyete oyonde gosoa ase oborai abande bagoteba buna Uhuru nere omokonyete omokonyi oye koba omokonyi omorai bwense na abande bateba buna omokonyi oye William Ruto nere omokonyete omorai oye gosoa ase ensemo y'obogambi. Oroboti orwo tiga toronyora ase enchera y'oboikeranu. Okong'usanana ase okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense nigo kobwatete ense. Buna bokoirana gokia, obomo bwa Kenya Kwanza na Azimio One Kenya nigo bagendererete korigia chinchera chi'okoiyerania. Sasa wanazungushwa ati mimi nililazimisha Uhuru Kenyatta, na ni kweli hakuna vile ningewachilia Uhuru Kenyatta ati atiangushe, ati atoroke awache ile kiti tulikuwa tumemtafutia. Nyinyi mlikuwa mnataka nimuachilie ahepe? Ah, bana, ilimkaza kweli kweli mpaka akasimama hapo akahakikisha akakuwa rais. Kwani iko makosa gani hapo? Azimio nigo batebire buna Uhuru nere ogerete Ruto koba omokonyi bw'omorai bw'ense, korende tari Ruto ogerete Uhuru koba omorai bw'ense. Mimi najua Wakikuyu wako na kura 6 na najua ndugu zangu wa Rift Valley wako na milioni 2. Si mnajua hiyo? Sasa nani alipatia mwingine zaidi? Si nyinyi mlifanya ule akakuwa naibu wa rais? Sio naibu wa rais alifanya rais akuwa rais. So mnataka mfungue macho. Kuna watu wanasema oh, sisi ndio tulifanya Uhuru akakuwa rais. The fact of the matter is that it is Uhuru who made Ruto to be the deputy president. Bwango iga koreng'ana na Ruto ase eriogi riaye kagokwana netureti y'abagaka korwa ase egesaku kia Abaikuyu nigo ateba buna nere ogerete Uhuru aganchera na obochori koirorerwa ase ateba buna Uhuru nigo konyora atakire gwetigia korwa ase ensemo ya siasa. Najua tulienda kufanya uchaguzi tukashinda. Hawa huyu mtu akaenda pale akakoroga koroga, ikasemekana turudie uchaguzi. Kufika State House nikakuta rafiki yangu ako hapo. Sitaki kusema alikuwa anafanya nini, kwa sababu sisi ni wazee. We sijui sasa, mimi sitaki, wacha tuwachane na hii kitu. Mimi nikamwangalia, nikamwambia wewe, ni vile tu nilikuwa na heshima, ningemchapa kofi. Ati sisi tuache, ati tutoke hapa. Na ni kura tumeshinda. Ase bono ababwatani ba Jubilee bamochirie eng'ana yaye Ruto buna nigo aganetie komwaka Uhuru oroe. Na mimi nataka nieleze ndugu yetu huyu naibu wa rais, please, tumechoka na vitisho ndogo ndogo yako. Wewe utasema utapiga rais kofi wapi? Wapi huko? In which universe do you think that it is possible for you to slap a president? Na kama kweli wewe ni mwanaume, kuja tuonane. Yeah. Tumechoka na vitisho hizi unaleta hapa. Siasa nigo egendererete kobwata nse ekero keria abarwanereri ao ao ane korwa ase ensemo ya Kenya Kwanza na Azimio One Kenya bagendererete korigia chinchera chi'okoba obui ase obochori obonene bore bosio. Koripoteria Ndizi TV, ritere ninche nkorokwa Vincent Onyancha. Na gotigana noroboti rw'omwancho bw'omorigereria gotokomerana n'omoriki oito Josephat Amis yogotumanyia buna abasae baria bagokora ensemo ya kazi mtaani nase ekaunti ya Migori kobaichanera amarieta abo kobora ase ebitabu ase ebitabu bi'abakori emeremo ba kazi mtaani igo bono bare nobwoba buna nabo batachi goakana kobwatekana gati yaborobwo Amarieta abo taiyo buna babere bagoikerania omoroberio o kazi mtaani oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Ekeombe ki'abasae abo bagokora emeremo y'omoroberio orio o Kazi Mtaani ime ye constituency ya Suna East ase ekaunti ya Migori nigo besokire na kwemurungania kobwatekana nokoborwa kw'amarieta abo ase omoroberio o Kazi Mtaani. Nigo bono batebire egetambokero gi'okoborwa kw'amarieta abo Nigo kerache kobarina oboene bw'okonyora eng'eria yabo eyio banyare koba bagokorera emeremo ase amatuko anyare koba gagoeta. Moja wanapata message na sisi wenye tumefanya siku tano hatupati message. Siku sita. Siku sita. Hiyo message hatujui inatoka wapi. Mkubwa wetu alikuja na risiti eti jina yetu inatoka Nairobi tufanye kazi. Tukaendelea na kazi. Saa hii tunasikia majina yetu hakuna kwa system. Tumeteseka, hatuna makazi, sisi kuna madeni mingi. Kwa mimi vile ninaongea, hata mimi ninadaiwa deni mingi yenye sijui nijifiche wapi. na hatujui maana wanatutoa, wanachukua watu ambao wametoka pahali hawatujui. Eh, Sasa tunakosa haki yetu, na hii kazi tuna, tunateseka, hatuna kazi hapa Mgori. Nonye nabo nigo banyara koba bakoroberekana goika ase chiofisi chia omokonyi bw'omocounty commissioner ase econstituency ya Suna East Benson Karani, oyio batebirie banyare koba bagotwara obotoereru ekero bono obisi yaye egendererete koba gekobeka emeroberi ya bene enyare koba gegokora omochando oyio. The shift which has already worked for 9 days and quite a number of them came this morning again thinking that they are going to continue despite our information and communication to them that they should now also wait for the rest of the team as that has not had an opportunity also to get one and to work for a number of days. And this is because we are working in shifts. We are not able to deploy all of them at the same time and this is managerial. But we are saying that they should be patient. We are going to deploy and give them a chance. Kuriboteria korwa Ndizi TV, riterane kwa Josephat Amesi. Mbuya mono omorikito Josephat Amisi ase oroboti rwa ase enchera y'oboikeranu gotigana na Josephat Amisi gotogosuka gochia ase oroboti rondo omochief wa Administration Secretary Dr. Mercy Mwangange nigo bono anyarereka gosemia abang'ina nabo iga abasubati koeneki buna nkogonki bare abana babase emitinyi etano nome emetang'ani buna enchera emo yokobatanga korwa ase amarwaire ao niga yakwana ekera achakia omorobori bwa ewiki eyemo yokogonkia abana oyo okorekana ase nyagetari ya Mbagathi yogotoka ase ekaunti ya Nairobi. Omoyego oyo ase omorobori nigo ochakia ase okorwa obosemi erikoenekia abasubati nabo igo na abang'ina nkogonki bare abana babo ase emitinyi etano nomo emetang'ani. Those documents are available. If we look at our legal framework, I would like to thank both houses of legislature, Senate, National Assembly, because just last year and early this year, we were able to pass the regulations of the Breast Milk Act. This is through the Legal Notice 184 on breast milk substitutes, regulation and control. And the two houses were able to support us in passing this very important legislative framework that allows us to be able to look at the space of breastfeeding, promote breastfeeding, allow mothers to have access to information, but also provide a regulatory environment that is able to balance all the interests when it comes to our industry players in promoting the work that they do, in promoting the different substitutes that are there for breast milk, but also in ensuring that we are protecting our mothers and encouraging and reminding each and every one of us that breast milk is best. I do also appreciate the work that has gone into the Health Act. Of course, that has provided a supportive environment, particularly what has been raised by our partner UNICEF. Are our workplaces safe? Our workplaces enabling mothers to conduct breastfeeding there? And in that regard, I'm reminded that there is a stall that is able to put together, I think they call themselves, and I'm reading from here, Lactation for Mothers on the Move. And that stall there, they're able to provide a cabinet A cabinet that is able to be bought and Monchu purchased. murigerenyero bono nigo ogendete gotengera Ndizi TV obwansu bw'omogusi nabo gotobwati goetera ensemo eria emitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News nabo ege ensemo eria YouTube nabo gotonyora buna Ndizi TV News erio onyare konyora aya amo naende amange chinsemo chiri chia Porto Novo bagotonyora goetera www.ndizitv.or.ke gotoya bari bagotoka ime ya Beijing eyo gotoka ase ense ya China. Mbuya mono ase ogochora gotengera Ndizi TV.